Күһүн силбигинэн силлиэрдэм, сибэкки күлүгүн даҕаны сиргэ харахтыырыҥ суох аны. Күммүт килбигийэ кэмчирдэ, күһүн силбигинэн силлиэрдэм. Иван Арбита. Күндү көрөөччүлэрбит, аламай күн саламынан үтүмүк күн үтүө буолуохтун бука барыгытыгар бүгүҥҥү бириини илээн саҕалаан ытыаҕым Никита Айанньыта бүгүн балаҕан ыйын төрдүс күнэ, нэдиэлэ күнэ, орто күн. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биэриибитин биһиги Дьокуускай куораппыт хабыллар хаба ортотуттан көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа тэбэр сүрэҕиттэн Сэбиэскэй Союз Геройа Николай Алексеевич Кондаков сквериттэн анаан-минээн таһаарыахпыт сырдатыахпыт. Онон бүгүҥҥү ардахтаах биэриибитин эһиги үүттээх чэйгитин куттаҥҥыт, астына дуоһуйа көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биэриибит биһиэнэ хайаатар даҕаны музыкальнай буолуоҕа, билэтэргэ дылы күһүн айар тутар куттаах киһи иэйиитэ киирэр. Онон бүгүн биһи икки ырыаны биһиги быһа эфирбитигэр сүрэхтиэхпит. Онно айбыт туппут ыллыыр дьон биһиэхэ эмиэ кэлэн ыалдьыттыахтара. Онон күндү көрөөччүлэрбит оннотон Отон Фест диэн бу дьиэ кэргэн сылыгар уонна оҕо саас сылыгар анаммыт тэрээһин хайдах быһыылаахтык ааһа турарын кытта билсиэхпит, эһиэхэ анаан көрдөрүөхпүт, иһитиннэриэхпит. Итиэннэ биһиэхэ WhatsApp нүмербит үлэлиир 8934 279 22 62 нүмергэ эһиги истиҥ илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин аҥар кырытыттан харса хабара суох ыыт олоруоххутун сөп. Онон күндү көрөөччүлэрбит, миигинниин биир чаас устата буолуҥ. Хайатар даҕаны бүгүҥҥү биэриибит, бүгүҥҥү эфирбит интэриэһинэй, саҥаттан саҥа сюжеттар, саҥаттан саҥа ыалдьыттар интэриэһинэй буолуоҕа диэн эрэннэрэбит. Күндү көрөөччүлэрбит онтон Сахабыт сиригэр халлаан туруга хайдаҕый? Күн-дьыл туругун кытта билсиэхэйиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарда алта чааска киин улуустарга 9, күнүһүн 16 градус буолуоҕа. Илин эҥэргэ 8, 16, соҕуруу улуустарга 8, 19 градус 9 градус буолуоҕа. Бүлүү умнаһынан сарда алта чааска 9, күнүһүн 15, Өлүнэ алын тардыытынан 9, күнүһүн 16 градус сылаас буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 10, күнүһүн 12, Халыман Дигир улуустарыгар 5, 11, Дьааҥыга 3, 8 буолуоҕа. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 7, күнүһүн 8 градус сылаас буолуоҕа, онтон Туймаадабытыгар дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чааска 9 градус сылаас. Салгын баттааһына 704 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 15-17 градус буолуоҕа диэн эрэннэрэллэр. Кыратык ардыаҕа. Күн Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ, үүнтэн үүммүт күҥҥүт эһиэхэ үтүөннэри түстээтин, кэрэлэри кэрэһэлээтин, туппуккут эрэ тобустун, толкуйдаабыккыт эрэ туоллун диэн сарсыардааҥҥы сонуннарбытыгар киириэҕиҥ. Үтүө сырдынан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Быйыл төһө да курааннаатар бүлүүлэр окко былааннарын 91% толордулар. Үрбэ 6 тыһыынча туоннаттан тахса торумнаахтарыттан үрбэ 5 тыһыынчатын аҕалан кыбыыга кэбистилэр. Сайын устата улууска былааннаах үлэ баран, үгүс хаһаайыстыбалар эрдэттэн дьаһанан син сыл тахсар отторун буллулар. Кэлэр нэдиэлэнэн оройуоҥҥа от хампаанньата түмүктэниэҕэ. Эбэн эттэххэ, быйыл кыстыкка 13 тыһыынча ынах сүөһүнү 9 тыһыынча кэриҥэ сылгыны киллэриэхтэрэ. Үс нэһилиэк чрезвычайнай балаһыанньа биллэрбиттэрэ. Ол буоллаҕына Бөтүҥ нэһилиэгэ, Илбэҥэ нэһилиэгэ уонна Лөкөчөөн буолар. Билиҥҥи туругунан икки нэһилиэк этэҥҥэлэр диэххэ наада. Мөлтөх көрдөрүүлээх Лөкөчөөн нэһилиэгэ буолар, 67% оттоох олорор. Онуттан бүгүҥҥү күҥҥэ эмиэ бу нэдиэлэҕэ полностью үлэлиэхпит. Ыраах сиргэ оттооһуҥҥа биһиги улуус 3600 тоннаҕа заявка түһэрбиппит тыа хаһаайыстыба министерствотыгар. Бүгүҥҥү күҥҥэ 3000 кэриҥэ отун оттоотубут. Онтон улуус үрдүнэн хомуур саҕаланна. Сиилэс даҕаны, сенаж даҕаны хаһаайыстыбаларга мөлтөх. Маннантан улуус өттүттэн көмөнү көрөргө үлэ бара турар. Полиция үлэһиттэрэ көҥүлэ суох арыгы атыытын тохтоттулар. Нерюнгри куоратыгар Карл Маркс уулуссатыгар турар маҕаһыын хаһаайыттара сүүстэн тахса лиитэрэ арыгыны көҥүлэ суох батараары сылдьыбыттарын полиция үлэһиттэрэ булан былдьаатылар. Урбаанньыт киһи административнай эппиэтинэскэ тардылынна, тахсыбыт чахчынан бэрэбиэркэ салҕанар. Киин куорат Гагарин аатынан культура киинигэр Дьоруойдар кэргэттэрэ диэн быыстапка арылынна. Манна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын кэргэттэрин, ийэлэрин хаартыскалара турда. Экспозицияҕа байыаннай дьайыыга аадырыстаммыт суруктары эмиэ дьон дьүүлүгэр таһаардылар. Маннык акцияны Самара куоракка төрүттээн, бүтүн дойду үрдүнэн ыыталлар. Дьокуускайга бу быыстапканы оҕотун байыаннай дьайыттан кэтэһэр элбэх оҕолоох ийэ Наталья Швецова тэрийдэ. Кинини куорат дьаһалтата өйөөн, акцияҕа барыта хүрбэттэн тахса дьахтар кытынна. Бу выставка икки неделя манна ДК Гагарин үлэлиэ, ол кэннэ Дьокуускай дьаһалтатын дьиэтигэр ыйанан туруо бу хаацкалар хэттис балаҕан хэттис күнүгэр Дьокуускай куорат площадьтар баа буолар, Жекиза площадьтар. Бу маннык акция биһиэхэ биһи түмсэрбитигэр, үүнэр көлүөнэ дойдутун таптыыр буоларыгар, бу СВО дьар уолаттарбыт маны көрөн үөрэллэригэр үрдээх наадалаах уонна суолталаах акция буолар. Былырыыҥҥы сылы кытта тэҥнээтэххэ, дойду олохтоохторо кыраныысса таһыгар тахсаллара 10% элбээбитин суотабай оператордар бэлиэтииллэр. Үгэс курдук, сынньанааччы улахан аҥара Турцияҕа тиийэн уоппускаларын атаарбыттар. Маны сэргэ Россия олохтоохторо ордук сөбүлээн Абхазияҕа, Белоруссияҕа, Казахстаҥҥа уонна Грузияҕа сылдьыбыттар. Саҥа күн үтүө сонуннаах буоллун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр бит саҥа күн биэриини көрөҕүт, онтон билигин остуолбутуттан, ороммутуттан ойон турдубут уонна билигин сарсыардааҥҥы эти-сиини уһугуннарар чэбдигирии буолуоҕа. Ол курдук бүгүҥҥү чэбдигириини биһиэхэ иилээн саҕалаан ытыаҕа Саргылана Борисовна Феоктистова. Онон күндү көрөөччүлэр бит эппитин-симмитин иилэ талаҕы имитэр курдук эрчийэбит, имитэбит. Дьэ, тыла эйиэхэ биэрэбин. Үтүө сарсыарда. Күндү көрөөччүлэр. Хаҕалаатыбыт. Үһэ тыынабыт, тардынабыт, ойоҕоспун таттыбыт, биир өттүбүтүгэр бардыбыт, онтон биир өттүбүтүн таттыбыт. Уонна өрө тынарбыт арыый кылгас буолар. Халгыммытын таһаарабыт, өссө таһаардыбыт. Аны билигин атахпытын иннигэр турордубут, батахпыт өрүчүдүк өйөнөн турабыт. Атахпытын бэйэбитигэр тардабыт, илиибит үөһэ барар, биир илиибит аллараа барар. Ону төбөбүт аллараа барбат гына кыыһыран бараммыт үөһэ тардабыт, бойоҕоспутун сиспитин көннөрөбүт. Үөһэ таттыбыт, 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 манна бэйэҕит тыынаргытынан тыынаҕыт. Онтон тохтоотубут. Эмиэ аны биир атахпытынан оҥоробут. Бу илиибит үөһэ атаххар, бу атахпыт аһа бу инник гынабыт. Үөһэ таттыбыт, биир өттүбүтүн, биир өттүбүт аллараа таттыбыт. Сиспитин көннөрдүбүт. Илиибитин холбоон баран билигин өрө тыынабыт эмиэ. Илиибитин туора таттыбыт, лаппаахыбытын холбоотубут, өрө тыынныбыт уонна салгыммытын таһаарабыт. Кыратык атахпытын токурутан биэрэбит, көхсүбүтүн төҥкөтөн биэрэбит. Өссө биирдэ тыынныбыт, бары бииргэ таһаардыбыт. Дьэ уонна туохпутун барытын барыта илиибититтэн хааланар, энергия ылабыт бэйэбитигэр. Үчүгэй күн, үчүгэй настроениелаах буолар гына эрчимнээх буолар гына дьэ илиибититтэн аҕалыыбыт. Илиибит барыта үчүгэйдик хамсыыр, тарбахпыт барыта хамсыыр буолуохтаах. Биирдии-биирдии. Үчүгэй баҕайытык маннык хаптыбыт. Бу аны тыксаан били кыра эрдэхпитинэ тыгар этибит ону курдук ханыыбыт. Бу илиибит барыта үчүгэйдик хамсыыр буоллаҕына, сүһүөхтэрбит барыта хамсыыр буоллахтарына, ол киһи доруобай диэн буолар дии. Туох баар Ханныбытын, тоҥолохпутун барытын массажтаан биэрэбит, бэйэбитин уһуннарабыт аһа. Дьэ уонна уһуннара бардыбыт. Күүскэ маннык биирдии биир өттүнэн, иккис өттүнэн хаайан биэрэбит аһа. Өттүкпүтүн хаанныбыт, испитин хаанныбыт. Аллараа баран иһэбит. Тобукпутун хаанабыт. Кэннинэн эмиэ хайан даҕаны тобукпут кэннин эмиэ массажтыыбыт. Турдубут бу бардыбыт биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. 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 Аһа. Маннык аны тарбахтарбытынан массаж оҥостобут бэйэбитин. Түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Ысыстарбытын хаанабыт. Манна туох баар точкабыт барыта хамсыыр дии. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Маннык бардыбыт. Түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Маннык биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Аха. Манна бүөрбүт баар. Биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Аны биир, түөрт. Биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Уонна зарядкабыт өйбүтүн эмиэ хайыннарыахтаах. Чэ, ол иһин бала маннык эрчиллии баар үчүгэй баҕайы. Биир, икки, олордубут, аха, үс, илиибитин уларыттыбыт, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Манна түргэтээн иһэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Кыратык күлэн ылабыт, үчүгэй настроение ыллыбыт дии. Аны илиибитин маннык курдубут, бу илиибит эмиэ ол инники көрөр дии. Уларыттыбыт, аргый аҕай. Аха, илиибит инники көрөр. Аллараа илин эмиэ инники көрөр. Бу, аха, бу манна икки мэйиибит икки өттө кэннери үлэлиир буолар маннык дьарыктаннахпытына. Бу онто түргэтээн иһэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Бу бэт тэбэт. Аны маннык баар. Илиибитин манна уурдубут, хоторукпут инники барар. Олартан биэрэбит. Хоторук. Ытыс, соторук, ытыс, соторук. Түргэтээн иһэбит. Хоп. Онтон бииргэ оҥоробут. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Бу бэттибит. Дьэ уонна сэмиэрэ тымныбыт. Халлааммыт диэки көрөбүт, кыратык ардахтаах да буоллар, аха. Аны манна дьэбээбитин ыытан биһэбит. Ханныбытын ыыттыбыт, хүнньүбүтүн ыыттыбыт, сиспитин ыыттыбыт. Аны кыратык тобукпутун эмиэ аллара олоробут кыратык бу испит игин барыта көннө дии. Аны бэйэбитин бэрэбиэркэлэнэбит. Манна маннык көнөтүк турун эрэ. Аха, илиибит хана сылдьарый? Оттотунан буолуохтаах. Маннык сылдьар буоллахпытына, ол аата биһи маннык тутта сылдьар эбиппит сөп. Маннык көнөбүт, үчүгэйдик таһаардыбыт санныбытын. Илиибит хайаан да манан оттотунан буолуохтаах эбит. Аны төбөбүт наар маннык сылдьабыт дии. Ону маннык анньан биэрэбит. Истиэнэҕэ сандахпытына төбөм лаппаахым бэһис точкам уонна атаҕым кэннэ сыстан турдаҕына бу маннык уонна дьэ дьэ уонна үчүгэй баана сырыанньалаах үлэлии барабыт вот дьэ өссө тыынан биэрэхайын биир вдох ага выдох Бүтэһик туох буолла Ага маннык точкаларбытын эмиэ хаайан биэрдибит Сөп. Үтүө күнү. Саргана Васильевнаҕа уоннаттан көмө буолбут дьоҥҥо эргэҕэ махтанабыт. Өссө даҕаны биһиэхэ кэлэҥҥит дьону эргэни уһугуннарыҥ диэн эмиэ ыҥыраарыҥ диэн этэбит. Махтал. Бары доруобай этэҥҥэ сылдьыҥ. Күндүгүрөччүлэрбит саҥа күн биэриини көрөҕүт. Эти-хааны уһугуннара сарсыардааҥҥы сэрээккэни оҥордубут. Чахчы даҕаны эппитин-сииммитин уһугуннардыбыт уонна Үчүгэй настроениелаах үлэлии үөрэнэ барабыт, уонна тоон оскуола оҕолоругар хайаатар даҕаны уруоккутугар хойутаамаҥ, оскуолаҕытыгар эрдэттэн тэринин баран диэн этэбин. Онтон күнүгэр шөлөбүт бүгүн Тхэфондо аан дойдутааҕы күнэ уонна оҕунан ытыы аан дойдутааҕы күнэ эбит. Онон күндү көрөөччүлэрбит оҕунан ытыыны уонна тхэфондону таптыыр, тулаттан түмсэр дьону, спортсменнары бука барыгытын тапталлаах споркут күнүнэн ититик истинник эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Онтон күнү көрөчүлэрбит биһиэхэ бу дьоллоох дьуса куораппыт киҥкиниир киэҥнэнигэр хабыллар хаба ортотугар ЦУМ атыы-эргиэн дьиэтигэр саҥа универмаг арыллыбыт. Ону биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ, сэргэххэйиҥ. Биһиги бүгүн Ленский столбы диэн универмаг үөрүүлээх арыллыытыгар кэлэн турабыт. Бүгүн манна Сахабыт сирин дизайнердара муһуннулар. Манна таҥас-сап эрэ буолбакка, араас оҥоһуктар, иһиттэр, хомуостар бааллар. Ону биһи бүгүн көрүөхпүт. Даяна Ли, Ноя, Федорова, Мере, Оксана Колосова, Волк, Заза. Саха сирин оҥорон таһарааччылар, урбаанньыттар Суум атыы-эргиэн киинин иккис мэндиэмэнигэр бары бииргэ муһуннулар. Универмаг диэн маҕаһыыҥҥа олохтоох дьон оҥорбут бреннэрэ турдулар. Саҥа саҕалааччы урбаанньыттар аан бастакыларын бу балаһааккаҕа үлэлээн саҕалаатылар. Бүгүн биһиэхэ Сахабыт сирин стильнэй дьонугар диигин да моднай дьонугар сүрдээх үчүгэй тэрээһин буола турар. Бу Ленские столбы диэн универмаг биһиги Сахабыт сирин дизайнердарын барыларын түмэн да бу манна Манна Саха сиригэр тигиллэр, оҥоһуллар украшениялар, таҥастар бары бииргэ мустубуттара биһиэхэ сүрдээх үөрүүлээх. Ол курдук биһиги бу Сахабыт сирин дизайнердарын таҥастарын көрөбүт, истэбит. Бу биһиги Хотой диэн бренди көрөбүт. Бу манна биһиги маннык жилеттар бааллар, сахалыы бу оһуордаах киһи маннык жилеттары холобур күннээҕи олоҕор кэтиэҕин сөп. Маннык дьууппаны, блузканы кытта наһаа үчүгэй көстүө дии саныыбын. Салгыы биһиги көрөбүт бу киэргэл сахалыы холобур буллаҕына бу маннык талисманнаах харысхаллар бааллар. Бу олус уратытык көстөр. Өссө билигин ытарха ытарха көрдөрүөҕүм. Бу буоллаҕына маннык комплект баар эбит. Ытархалаах, уонна бу төскө кэтэр сыпочкалаах олус уратытык көстөр. Бу от күөх таастара наһаа үчүгдүк көстөллөр. Билигин буллаҕына Марфа Федорова диэн брендга кэлэн турабыт. Биһи манна төрүттээччини кытта кылгастык кэпсэтиэхпит уонна туох атыыга баарын көрүөхпүт. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бу островокка биһиги носки, футболка уонна лонсливы атыылыыбыт. Республикаҕа бэйэбит площадкалаахпыт, онно заказынан таҥас тигибит, онтон элбэх киһи көрдөһүүтүнэн повседневныйга кэтэргэ футболкалары, свитердары оҥорор буоллубут. Ону манна кыракый островок аһарга сананныбыт. Хас биирдии улахан куоракка Москва да буоллун, Питер да буоллун, оннук практикаланар диye курдук универмаг диэн формат. Бу Дьокуускайга аан бастакы бу арылынна. Көрүгү курдук бренды якутских дизайнеров диэн Ленские столбы ЦУМҥа барбыт. Оттон бу бастакы улахан фирменный формаппыт диye. Саха бреннерин сайыннарар киин арыллыытыгар урбаанньыттар Саха сиригэр оҥоһуллунна ассоциация чилиэттэрэ дьон дьүүлүгэр табаардарын долгуйа билиһиннэрдилэр. Атыылаһааччыга олус табыгастаах таҥастан саҕалаан иһиккэ хомуоска тиийэ киэргэл арааһын киһи этэ да барбат табаар эгэлгэтэ турда. Саҥа универмага Дьокуускайга Суум атыы-эргиэн киинин иккис мэндиэмэнигэр арыйдылар. Өрөбүлэ уонна тохтобула суох сарсыарда уонтан киэһэ аҕыс чааска диэри үлэлиир. Юлия Сотникова, Дьулус Иванов, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэри бит сарсыардааҥҥы ардахтаах эпиири көрөҕүт, онтон биһиэхэ бүгүн ыалдьыттаах быт. Ол курдук бу биһиэхэ саҥа ырыа сүрэхтэниэҕэ кэсэтии кэнниттэн, онон биһиэхэ бүгүн буллаҕына саҥа күн биэриигэ ыалдьыттыы кэллэ Баайдархан Митингрей уола ырыаһыт, продюсер. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дархан саҥа ырыаны, клибы сүрэхтээбиккит, тута сүрэхтээри турар буоллаххыт диэҕэ Бу ырыаны ким суруйдай, ол сэнэн бу кимнээххэ хайа сылдьаҕыный, үлэлии сылдьаҕыный? Бу бастан туран мен бу продюсер курдук, продюсер быһыытынан бу Чараҥ диэн квартет. Бу Чараҥ квартет диэн Чурапчы талааннаах, бу ырыа куттаах айар, тутар кэрэ куолара буолаллар. Ону бу кинилэртэн биирдэстэрэ бу Барахсаана Марианна Макарова кинилиин бу ыксары үлэлэһэн, онтон дьэ кини бу маннык намыыналыын идея этэннэр, квартет тэрийиэххэйин диэн былырыыҥҥаттан саҕалаан бу бэһис клиппытын уһуллубут. Уонна сөн бу кинилэр ырыалара элбэх. Ону таһынан бу кэнсиэр оҥоруохтаахпыт. Кэнсиэр кэнсиэрин оҥорорго сөптөөх ырыалардаахтар. Хаҥар ырыабыт буоллаҕына бу Аргунов Айаал Даҕанча буолар автора. Бэйэтэ буоллаҕына бу Кэбээйиттэн төрүттээх эбит. Нам бастакы хомустааҕын олохтооҕо. Тыа хаһаайыстыбатын үлэһитэ. Уонна итинник бириэмэ көһүнэн инник айар-тутар эбит. Ырыа ырыа суруйар. Сөп онтон бэйэҥ уркаттан клип устар эбиккин. Төһө элбэх клип уһуллугунуй уонна сүрүннээн ханнык темаҕа? Бу диэн эттэххэ олох аахпатаҕым. Элбэх. Төрдүнчэ булуо баҕар. Төрдүнчэ баара булуо. Бу аҥардас чараҥ квартирга холобура бэһис клиппит буолла. Өссө даҕаны устаары сылдьабыт. Үксүгэр бөлөхтөргө самодеятельнай бөлөхтөр бааллар. Самодеятельнай бөлөхтөр элбэхтэр уонна үҥкүү бөлөхтөрө бааллар. Элбэх буолан бу манныкка ордук уһуллум. Коллективтарга ордук опыттаахпын диэххэ сөп бу клип өттүтүгэр. Уонна то бэйэм бу аранжировка эмиэ оҥоробун, запись оҥоробун. Уонна бэйэм режиссер, режиссер идэлээхпин, эстрада ырыаһытабын уонна бу продюсер быһыытынан эмиэ үлэлиибин хамныыбын. Дьон-сэргэ билэр буоллаҕа дьаттан. Сөп онотон бэйэҥ айар тутар куттаах, дьоҕурдаах киһи буоларын быһыытынан дьыл ханнык кэмин ордороҕунуй? Тэргэ дылы күһүн айар тутар куттаах дьон иэйиитэ уһуктар, онтон эйэлээх хаалар. Бэйэм сааһы ордоробун. Бэйэм саас төрөөбүт буоламмын туох барыта тыллар. Күн тыгар, хылыйар, ол иһин сааһы ордоробун. Ол эрэн бу клип өттүгэр ылар буоллаххына күһүнү ордоробун. Бу күһүнүн устар олус үчүгэй буолар, үөн-көйүүр суох. Бу айылҕа араас кэрэ көстүүтэ, араас өҥ барыта баар, онон дьэ күһүн устар олус үчүгэй буолар. Уонна оттон хайа, хайа баҕар дьыл кэмэ үчүгэй диигинэн. Хайын да үчүгэй, кыһын да үчүгэй. Сөп, онтон бу клибы тыл ырыатын, матыыбын кимнээх суруйдуларый? Ати эппитим курдук махтал тиэрдиэххэ кинилэргэ. Даҕанча. Аял Аял Аргунов уонна бу киниэхэ квартет аатыттан, чараҥ аатыттан, бэйэм ааппыттан киниэхэ махтал бу хаҥарыытыгар уонна өссө даҕаны ситиһиини баҕарабын. Сөп онуттан билигин клиби көрүөхтэрин иннигэр күндү көрөөччүлэрбитигэр Баҕа санаа диэххэ. Баҕа санаа иннинэ саҥа клип устааччыларга, продюсердаан эрэр ыччаттарга сүбэ-ама диэххэ. Ото билигин билигин кэмҥэ эдэрдэр олус үчүгэйдик үлэлииллэр. Мин санаабынан онноор булуох сүбэни ыла сылдьаллара буолуо. Билигин буоллаҕына бу соторутааҕыта эмиэ бу Борис Васильев Дабаан хаҥарыытыгар эмиэ клип уһуллум. Онно дьэ эдэрдэр уһуллубуттара холобура. Онно бэйэлэрэ бу опыт бөҕөтүн эмиэ ыллылар быһыылаах. Уонна бу манныгынан дьарыктанан эрэр эдэр дьоҥҥо баҕарыам этэ ситиһиини биллэн турар. Уонна көрөөччүлэргэ эмиэ барыгытыгар бу маннык ыарахан кэмҥэ кэрэни эрэ кэрэхсиэххэйин диэн баҕарабын. Айыһыктарга куруук аргыстаһа турдуннар, ийэ-эхстэргэ төрүү эҥэрдэһэ турдуннар. Үчүгэй алгыс тыллар эттиҥ. Онтон бу клип урукку устубут клиптэрдэн ааҕар туох уратылааҕа эбитий? Отон уратылаах дии санаатыгыный? Уратыта диэн холобура бу квартеттарга диэ. Бу инникибит буоллаҕына барыта дьыл кэмэ этэ. Холобура биһи саастан саҕалаан сааскы клип, сайыҥҥы, күһүҥҥү уонна кыһыҥҥы диэн баар этэ. Билигин буоллаҕына бу дьыл кэмнэрэ диэн буолбатах. Бу көннөрү куоракка уһуллубут. Күннээҕи олохтон диэбит курдук. Аха. Куорат бу кэрэ көстүүлэригэр ол ньина барытынаар айылҕаҕа уһулбуппут. Сөп. Аһатын бириэмит бүтэн эрэр диэххэ. Онон кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабын. Онно күндү көрөөччүлэри биир дьэ чараҥ квартет толорутугар гитарам диэн клибы эһиги дьүргүтүгэр таһаарабыт. Ыырбыт былыргы дылҕаҥын, ыларын халлааным халлаары. Ыһыахты үөһэттэн кутары Ыллары гитарам дуоратан Ырахха эҥсиллэ ырыабын Ылары эн миэхэ долгута Доҕорбун тапталбын санатан Ызбытан туманы саханын Бес былыт бөтүгүн арыйа Ыйдала кытары сэргэтин Ылбаҕын атнамын ырыаҕын Ыллары гитарам дуоратан Ырахха силлэр ырыабын Ыллары эн миэхэ долгута Доҕорбун тапталбын саната Ыллары гитарам дуоратан Ырахха силлэр ырыабын Ыллары эн миэхэ долгута Доҕорбун тапталбын саната Ыллары, ыллары гитарам Дорооболорун эфирге Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Анал байынна дьайыы кыттыылаахтарыгар көмөлөһөр Аҕа дойдуну көмүскээччилэр судаарыстыбаннай фондаларыгар араас кыһалҕалаах дьон тиийэр. Тэрилтэ арыллыаҕыттан уопсайа үс тыһыынчаттан тахса киһи кэлэн медицина көмөтүн билсибит. Ону тэҥэ тэрилтэ психологтарыгар балтараа тыһыынча киһи сылдьыбыт. Байынна дьайыы кыттыылаахтара кэлин ордук санаторий боппуруоһун сураһаллар. Фонда быһаччы көмөтүнэн Бэс Чагда, Чэбдик уонна Абырал санаторийдарга 160-тан тахса киһи сынньанан эмтэнэн таҕыста. Россия геройа аатырбыт Алеша Танка оператор наводчига Алексей Неустроев дойду бырабыыталыстыбатын иһинэн үп-харчы университетын устудьуона буолла. Балаҕан ыйын икки күнүгэр Кремль дыбарыаһыгар устудьуон аатын ылыы үөрүүлээх тэрээһинэ ыытыллынна. Ректор Станислав Прокопьев байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар махтанна уонна Алексей киэн тутта бэлиэтээтэ. Маны сэргэ Алеша Танка өссө биир кыттыылааҕа Филипп Евсеев ХИФУ физкультура уонна спорт институтугар үөрэнэ киирбитэ билиннэ. Дьону-сэргэни наукаҕа сыһыарар учуонайдар чинчийиилэрин киэҥ эйгэҕэ сырдатар сыаллаах билим фестивала саҕаланна. Түөрт күн устата буолар тэрээһин иитинэн идэтийбит дьон араас темаҕа лекциялары ааҕыахтара. Аҥаардас Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет былаһааккатыгар сэттэ уончака тэрээһини былаанныыллар. Ону сэргэ Дохсун спорт комплекска бөдөҥ интерактивнай быыстапканы арыйыахтара. Быйыл бу биһиги аан бастаан үөрэх министерствотын көҕүлээһининэн биһиги республикабытыгар нууччалыы эттэххэ центральная региональная площадка диэн статус бэрилиннэ. Маннык статуһу дойду үрдүнэн уопсайа үс регион эрэ ылла. Ол эбэтэр Сочи куорат, Новосибирск куорат уонна бу биһиги республикабыт. Биллэн туран, бу статуһу ылыы диэн биһиэхэ этэр биһиги республикабытыгар бу науканы дьоҥҥо тириэрдии, эдэр ыччаты наукаҕа көҕүлүүр үлэ күүстээхтик бара турара буолар. Сылаас сиргэ үүнэр папайяны Саха сиригэр Саюры теплицаҕа олордон көрдүлэр. Уопсайа сэттэ маһы олордон бастакы аһын бу күннэргэ быспыттар. Маннык үүнээйини ордук Индияҕа, Доминиканаҕа, Мексикаҕа үүннэрэллэр уонна аска тутталлар. Саюри теплицаҕа сыллата үүнээйи ахсаанын элбэтэн, араас фруктаны, оҕуруот аһын олордон боруобалыыллар. Сэрэдэ күн сэргэхтик аастын, көрсүөххэ диэри. Иһитим түргэнник туоллун эрэ. Күндү доҕоттор, Саха сиригэр аан маҥнайгытын Отон Фест өрөспүүбүлүкэтээҕи дьиэ кэргэн бэстибээлэ ыытыллыа. Эһигини күүтэллэр дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах маастар-кылаастар, оонньуулар уонна күрэхтэр. Төрөөбүт тылынан ааҕыы, суруйааччылары, артыыстары уонна худуоһунньуктары кытта көрсүһүүлэр. Отон Фестын бииргэ бол! Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн ардахтаах эпиирин көрө олороҕут. Онтон биһиэхэ бүгүн эмиэ ыалдьыттарбыт тохтоло суох кэлэ тураллар. Ол курдук Отон Фест тиритэттик видеоны көрөн аһарбыкка курдук Отон Фестен сүрдээх үчүгэй дьиэ кэргэҥҥэ уонна оҕо саас сылыгар анаммыт тэрээһин буолар. Ол курдук биһиэхэ бүгүн Саха Республикатын Национальнай библиотека директорын солбуйааччы Василий Борисов ыалдьыттыыр үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, Отон фест бэлиэр ыытылла турар. Отонньуттарбыт төһө элбэх отону хомуйдулар диэххэ. Атын маннык тиэнте атын аһыллыыта атырдьаҕын хүрбэ ики күнүө буолбута. Стадион Туймаада, онно киһи бөҕөтө кэлэн кыттыыны көхтөөх кыттыыны ылбыттара диэххэ наада. Билиҥҥи туругунан отонньуттарбыт ахсааннарыттан 6 тыһыынчаттан таҕыста. Улахан тэрээһин буолар бу фестиваль. Республика үрдүнэн отон барытынан барар диэххэ сөп. Бу холобура бэҕэһээҥҥи түмүгүнэн эттэххэ 30 улуус күүстээх кыттыыны ыла турар диэххэ наада. Араас тэрээһиннэр ити культура тэрилтэлэригэр музейдар буоллуннар, библиотекалар буоллуннар, кулууптар, культура дьиэлэрэ буоллуннар бары көхтөөх кыттыыны ыла тураллар. Туох диэн, оҕо сыла, дьиэ кэргэн сыла. Бу иһинэн ол фестиваль быдытыллар. Самай туга сыала-хоруга диэн ол туох традиционный культураны, патриотизм, ону көмүскээһин, онно төһө кыалларынан киэҥник тарҕатар гына диэн. Сөп онотон араас былаһааккаларга арахсыбыттарын онтон ханнык тэрээһиҥҥэ дьон элбэх элбэхтик кытынна, көхтөөхтүк кытынна диэххэ. Атын туох диэххэ наада? Билиҥҥи туругунан хаамай элбэх тэрээһин библиотекалар истэринэн буола турар. Аны таһынан атын Отон опсайна маннык ол отон фест тэрээһинэ хэттэ хайысханан барар. Ол бары дьиэ кэргэнинэн киинэҕэ сылдьабыт, ол музей маршруттарына сылдьабыт, библиотекаларга сылдьабыт, оннук барыта опсайна хэттэ туохтаах хайысхалаах. Бу хэттэ хайысханан ол биһиги партнердарбыт диэххэ биһин тэҥҥэ үлэлиир тэрилтэлэр бэйэлэрин тэрээһиннэрин бу иһигэр хайааннар уганнар, ол улахан фестиваль былааныгар киллэрэннэр үлэлииллэр. Сөп онуттан бу тэрилтэлэр диэххэ дии, бу тэрээһиҥҥэ ханнык тэрилтэлэр иһини кытта үлэлэһэллэрий? Онтон бу диэн эттэххэ туох, ити культура тэрилтэтин арыы сыһыаттым быһалаах. Дьиҥинэн бу культураттан будан улахан араас НКОлар холобура биһиэхэ бааллар. Араас отон бизнес хайысхата диэххэ сөп баар, эмиэ биһини кытта кыттыһар бу фестиваль ыытарга. Араас маннык бэйэлэрэ тэрээһин оҕоруон баҕалаах дьоннор эмиэ улуустарынан бааллар, олор эмиэ кыттыһаллар. Онон туга хайысхата киэҥ уонна тэрилтэлэр эрэ диэбэккэ курдуктан ИПлар диэхэ да. Урбаанньыттар аннар диэ. Урбаанньыктар, араас компаниялар эмиэ биһиэхэ кыттыһаннар бу фестиваль иһигэр үлэлии Сөп. Онтон хайдах эрэ бу социальнай ситимнэринэн да көрдөххө Отон фест ыытылла, үлэтэ күүстүөргө турара көстөр. Эһиил сылларга уопсайынан былааҥҥа киирэр дуо? Атын былаан быһыытынан маннык бу фестиваль атын быйыл бастакытын ыытыллар диэн бу бастакы аһаҕас фестиваль республика үрдүнэн барар диэн. Тохлобура Министерство культуры былаанынан бу фестиваль сыл аайы ыытыллыахтаах. Сыл аайы бастакы фестиваль, иккис фестиваль, үһүс арыы иһигэр маннык уларыйан быйыл хайдах ааспытын көрөн, онно кыратык уларыйыылары киллэрэн оннук сыл аайы бара туруохтаах. Дьэ онтон уонна дьону-сэргэни угутар курдук диэххэ дуу, эбэтэр өссө даҕаны ыҥырар курдук диэххэ дуу. Бу күннэн бу күннээҕи бу күннэрдээҕи программа программаны кырдаттахха хайдаҕый? Оттон программатын аһа киэҥ хөп. Туох диэн бар? ДТК оҕо ааҕар киинэ диэн бар. Ону интернетке киирэн көрдөххө ол сайтарын булан ылабыт. Ол иһэр киирдэххитинэ онно план туох диэн бар? Тэрээһиннэр бу ханна бараллара, хастан бараллара онно былаан бар. Ол былаан күн аайы биллэ турар. Ону баһаалыстанна киирэн көрөн-истэн, бу холобура мин улууспар, бу мин бөһүөлэкпэр бу маннык буолар эбит диэн кэлэн кыттыаххытын наада. Ону маннык диэтиэххэ наада өссө. Холобура эн кытта кэллин батта холобура. Тэрээһиҥҥэ кэллин, онно QR-код баар буолар. Хайаан даҕаны онно QR-код буолар. Ону тэрээһин ыытар киһи бэйэтэ билэр. Кэлбит киһиэхэ араас ол QR-коду көрдөрөр дуу, или туох күрэххэ кыттаҥҥын, викторина кыттан кыайдаххына ол QR-коду көрдөрөллөр. Ону эн телефоҥҥунан сканердыгын. Кыра форма толороҕун. Оччоҕуна били муос диэн сыһырыга отон тахсан кэлэр. Сертификат маннык отон ойуулаах. Ким төһө маннык элбэх сертификаты хомуйбут бу фестиваль иһинэн түмүгэ балаҕан үһүрбэһити күнүгэр буолар. Аха, ону ол элбэх отонну хомуйбут дьиэ кэргэн сыаналаах бириистэргэ тиксэр. Холобура. Бириистэри бүтэһиккэ сырдатыахпыт. Билигин буллаҕына арай маннык хоту сытар улууска сорох бөһүөлэктэргэ кинотеатрдара суох, ол оннугар кинилэр туохха сылдьыахтарын сөбүй? Оттон туох диэххэ сөп. Оттон биллэн турар биһи интернет ситимиттэн тутулуктаахпыт. Ол QR кодтаах ыйым буоламмыт. Ол да буоллар тохололоро билигин ол тэрээһиннэргэ кыттар улуустар ахсааннарын көрдөххө онно эмиэ хоту улуустар эмиэ бааллар, соҕуруу улуустар эмиэ бааллар. Онтон туохтара диэбит курдук холобура культура тэрилтэтэ аҕыйах да буоллар, кинилэр аны тэрээһиннэрин ахсаана элбэх буолуон сөп. Тэҥнээн биэрэр буолла. Тэҥнээн биэрэр курдук. Сөп, оннуттан сайаапкалары билигин даҕаны хомуйа олороҕут да? Билигин даҕаны хомуйа олоробут. Отон фест диэн почта бар. Онтон ол туох оҕааҕар киинэр киирдэххэ контакт барыта бар. Ким бу тэрээһиҥҥэ холобура кыттыан баҕарар или бэйэтин тэрээһинин ол бу фестиваль иһигэр киллэриэн баҕарар баҕалаах дьоннор баһаалыста онно кылан сурук суруйан манна киириэхпитин сөп да диэн ыйытан онно эмиэ былааҥҥа киириэх. Онтон биристэри этэр кэммит тиийэн тиксэн кэллэ. Онон маннык Тыкта диэн спонсордаахпыт. Ол компания холобур этэр. Мен бу дьиэ кэргэн өйүүбүн, оҕо саас сылын өйүүбүн. Онон туох диэн. Саамай элбэх отон хомуйбут дьиэ кэргэн. Аамай элбэх хомуйбут. Онтуйбутун ол туохпут муос диэн сыһырыбыт ааҕар партнербут. Хаамай элбэх отоно хомуйбут дьиэ кэргэн 300 тыһыынчалаах путевкалар. Дьэрэ. Аха. Иккис отон иккис миэстэ диэххэ да. Ахсаанынан ол иккис элбэх отоно хомуйбут дьиэ кэргэн 200 тыһыынча, онтон үһүс миэстэлээх 100 тыһыынча. Никсеналар биирсэргэ тиксэллэр. Сөп онуттан сүрдээх улахан бырайыак ыытылла турар диэххэ тоҕойторгун бастакы республикатааҕы патриотическай тэрээһин буолар буоллаҕына. Сөп онуттан кэлэн сылдьытаабыккар махтанабыт. Онно отон фест хайатар даҕаны үрдүк таһымҥа аастын диэн алгыс тылбытын махтабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит аҕыйах кэминэн биһиэхэ Дьокуускай куораппыт күнүн бэлиэтиэхпит. Онтон аҕыйах кэминэн биһиэхэ бу күннэргэ Бүлүү куорат күннэрэ бэлиэтэнэ тураллар. Онтон биһиэхэ ааспыт күннэргэ бэрдьигэстээх күнэ бэлиэтэммитэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит кэлэр сюжеты көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ. Быйылгы Бэрдьиэстээх күнэ балаҕан ый маҥнайгы күнүгэр Билии күнүн кытары дьүөрэлии түбэстэ. Сибэкки дьөрбөтүн туппут уопсайа балтараа тыһыынча оскуола үөрэнээччилэрэ, учууталлара Чыпчаал стадион тула сэлэлии хаамыыларыттан тэрээһин саҕаланна. Быйылгы үөрэх дьылын Сэмэн Данилов аатынан орто оскуола 754, Афанасий Осипов аатынан орто оскуола 637, Баһылай Филиппов аатынан улуустаах гимназия 192 үөрэнээччилээх көрүстүлэр. Бу күн ураты болҕомто оскуола боруогун бастакытын атыллыыр кырачаан үөрэнээччилэргэ ананна. Быйыл нэһилиэккэ маҥнайгы кылааска киирбит оҕо ахсаана 106. Кинилэргэ улуус уонна нэһилиэк саалтата күннүктэри туттардылар. Оҕолорго анаан республикаҕа киэҥник биллэр эдэр кэскиллээх иллюзионист Дьулус Павлов араас аптаах хамсаныылары көрдөрдө. Мин бүгүн бу киин түөлбэҕэ отоҥҥо сүгүрүйүү диэн бу коллаж оҥорон аҕаллым. Саха киһитэ былыр-былыргыттан хаамай от кэнниттэн үргүүр дьыалата отон үргүүр отон арааһын үргүүр Онтон отоннортон хаамай бу ыраахтааҕыта төлөһүөн Үөрүүлээх тэрээһин чэрчитинэн бөһүөлэк социальнай-экономическай туругун уһансар, сайдыыны саҕар урбаанньыттары чиэстээтилэр. Холобур, Исаковтар дьиэ кэргэн Тэтим ас-үөл маҕаһыынын арыйан үлэлэппиттэрэ номнуо онус сыллара буолбут. Ийэлэрин дьыалатын салгыыр кынат кыргыттардаах ыал былааннара өссө да иннигэр. Сатан туран бэрдистээх күнүнэн эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Биһиги ийэбит 2014 сыллаахха Тэтим маҕаһыын арыйан урбаанньыт буолбута. Аҕабыт буоллаҕына 2010 сыллаахтан крестьянско-фермерское хозяйство арыйбыта. Онон буоллаҕына бизнес эйгэтигэр үлэлээбиттэрэ ыраатта. Маны тэҥэ сквергэ сэлиэнньэ туһунан ырыалар дьиэрэйдилэр уонна Дьокуускай куораттан Англия тылынан тылбаастаатахха аата суох тыыннаах музыка бөлөҕө эдэр сүрэхтэри уһугуннарда. Бэрдьиэстээххэ кэлиҥҥи сылларга эдэр дьон киин куораттарга таласпакка, дьиэ-уот оҥостон үлэ-хамнас буолунан олохсуйар буолла. Биир оннук холобурунан Романовтар эдэр ыал буолар. Бэйэбит дьиэ кэргэнинэн биһи сынньалаҥ дьиэлээхпит. Маатты кытылыгар турар Бэс кытыл диэн сынньалаҥ киинэ аһыллыахтаах. Бу буола биһи бэйэбит буола икки сыл ыныраа өттүгэр көһөн кэлбиппит Дьокуускай куораттан. Уонна Бэрдьигэстээххэ олорорго маннык дьаһалтаттан, администрацияттан көмө кин эдэр дьону көһөргө поддержкалыыллар хан эбит. Бу күҥҥэ кэрэ сирдээх Маатта кытылыгар Бэрдьигэстээхтэн төрүттээх эдэр уруһуйдьут Сардаана Петрова баҕалаахтарга сөпкө ойуулуурга, дьүһүннүүргэ сатабылыттан, билиититтэн үллэһиннэ. Тэрээһин манан түмүктэммэтэ. Ол курдук Светлана Дюфас алтылаах Үрдэл түөлбэтэ улуус баһылыгын биэс тыһыынчалаах гранын ылан, дьиэ кэргэнинэн ГТО нуорматын толорууга улуустааҕы күрэҕэ буолла. Бэйэбит Чыпчаал стадиоммутугар ГТО тутааһына бэйэтэ бэйэтинэн баар тутуллубута. Уонна уоллаана хас деревняҕа улууспут иһигэр ГТО-ну олох үрдүктүк туталлар. Уонна это Россия үрдүнэн үрдүктүк тутуллар буолла. Ол иһин онно көҕүлээһин көҕүлээн дьоннор бары бэйэлэрэ баҕаларынан туттара сатыыр буоллулар. Күрэхтэһии түмүгүнэн Макеевтар ыал бастаатылар, иккискэ Парфеновтар, үһүскэ Вензеллэр, төрдүскэ Алексеевтар буоллулар. Киэһэтин Россия эстрадатын пропаганда бөлөҕө аһаҕас халлааҥҥа ыллаан-туойан, кэлбит дьон сүргэтин көтөҕөн бардылар. Бу курдук үһүс сылын бэлиэтэнэр сэлиэнньэ күнэ халлаанныын туран биэрэн астык күн ааста. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх. Ол курдук үтүөһэ сарданан бииргэ үөрэммит дьүөгэбитин, үлэннээхпитин Дьугуса куоракка олорор Елена Петровна Романованы ааспыт 65 сыллаах үбүлүөйдээх сааскынан итиитик истинники эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт сирдээҕи олох туох баар кэрэтин, үтүөтүн эҕэрдэ кытта Танда орто оскуолатын 1976 сыллааҕы выпускник тара диэбиттэр. Ол курдук биһиэхэ WhatsApp илдьиттэргитин ыыталар сөп 8914 219 сүрбэкки 62 нүөмэргэ. Тапталлаах кыыспытын Надяны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт ыстаал курдук доруобуйаны, үөрэххэр ситиһиини, эҕэрдэни кытта ийэҥ Александра, аҕан Еремей, Света уонна Артем диэбиттэр. Туох баар эҕэрдэлэргэ биһиги саҥа күн хамаандата, көрдөрөр иһитиннэрэр компания үлэһиттэрэ бары кыттыһабыт. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги дьоллоох дьүсө куораппыт Туймаадабыт олохтоохторо кыстыкка төһө бэлэмнэрий диэн ыйытыыга биһиги биир дойдулаахтарбыт хоруйдууллар. Көрүөххэйиҥ. Аата хас биирдэ да саха киһитэ быһыытынан эмиэ отон хомуйан, аха, оннук били идэһэ игин бэлэмнээммит игин бары курдук. Оҕуру таһын төрөппүттэрим олордоллор. Төрөппүттэрим олордоллор, ону бу консервэлээри сылдьабын. Аха, оттон аджика, туох игин, икра, Тамну курдук консервэлиирбин сөбүлүүбүн аһаа. Тыкка бэлэмнэнэн отоннуубун, тэллэйдиибин. Иллэрээ күн отонноон кэлбитим Намҥа. Онно уонна улаханнык оннук тохтообоппун. Оҕуруот иһин ох. Ол иһин бэлэмнэнэрим улахан туохта суох. Оҕурсуну уонна эт хайыыр этибит. Заготавливайдыыр этибит котлет оннук маннык. Уонна эһээм наар дьиэбитин отторго бэлэмниир этэ маһы. Ол маһы эмиэ биһи кинини, кинини кытта күһүн хайыыр этибит, бэлэмнэнэр этибит. Оҕуруот аһынан заготовки, отон, аны курдук. Кэргэним буолар бу в основном кини тахан сир астыыр, моонньоҕон, сугун, отон өттүнэн. Дьэдьэн мин буоллаҕына дойдубар баран балыктаан кэлээччибин, бултаан, онно бэлэмнэнэбит оннук. Сир аһын хаһаанабын. Дьиэ кэргэммэр морс, ити чэй, онон һылыттабыт аһа. Оннук хаһаанабыт. Оҕуруот астарыттан? Оҕуруот аһыттан оттон кабачок саамай туох биллэр Сира туох оҕуруот аһа кабачок буолар буоллаа дии. Диэн кабачогу хаһаанабыт араастаан тещин язык, компот арааһа барытын оҥорон. Сир астыыбыт аһаа. Отон хомуйабыт. А так оҕуруотун тоҕо. Кыстыкка кииригэ оттон киһи эрдэттэн эмиэ барытын иһин биир хаһаайыстыбаҕын, дьиэҕин-уоккун диэбит курдук дии эрдэттэн бэлэмнэнэн сыл ахсын иһин биир барыта повторданан кэлэ турар тохтулаа дии. Аһааны эрдэттэн уже иһин биир былаан быһыытынан аскын-үөлгүн хамынаан, сайын күһүн ото бу ас үөлүн тугун хамыйан диэбит курдук айылҕа биэрбитин. Сөп. Онтон оҕуруот аһын дэлби хамыйан, дэлби заготовкалаан, аһааттан оннук курдук хин биир баар буллаҕа дии. Хас ыал ахсын. Сөп төкүнү көрөөччүлэри бит биһиги бүгүҥҥү биэриибит кыраттан биһиги кылдьыппытын уруйдуой кыллы көрсүбүт ол курдук бу күннэргэ Бүлүү куорат төрүттэммитэ 390 сылын бэлитээри олорор онон Бүлүү куорат олохтоохторун бука барыгытын барыларын ититик истинник эҕэрдэлиибин ону биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр Вячеслав Макаревич Попов үтүө сарданан сүрдээх оттон үчүгэй клип устаҥы төлнөөбүккит Бүлүү куоратыгар Бүлүү куорат төрүттэммит 390 сылыгар аналлаах ырыа уонна клип сүрэхтэнээри турар. Оннуттан Вячеслав Макаревич, эн бэйэҥ оттон аҕа маастаах киһи быһыытынан дьоҥҥо эһэргэҕэ сүбэ диэбит курдук уонна дойдуга таптал диэн тугуй? Оттон ол кэлли бачча Лаангалы манна Дьууска олорбутум уже сүүрбэтэ таҕа сыл буолла. Окоо биир дойдубун ахтабын, киһи барыта оннук буолара буолуо. Ол иһин дылларын кыра эрдэҕиттэн үөскээбит төрөөбүт сирдэрэ буоллахтара дии. Ол иһин буоллаҕына киһи онно баран сүрэҕэр долгутуулаах. Ол иһин Ити дойдубун наһаа сөбүлүүбүн. Кумахпын, куораппын, былыргы куораппын ол иһин онно төрөөбүт буоламмын. Онтон ол дьоҥҥо барытыгар да төрөөбүт сирдэрэ ытыктабыллаах ир буолуохтаах диэн саныыбын. Бары даҕаны онно дьэ Бүлүү да буолбатартан да дойдулар эмиэ дьон ахтан эдэр саастарын санаан, оҕо саастарын санаан үөскээбит төрөөбүт дойдулара буоллахтар. Бүлүү куорат туһунан бэрт элбэх ырыа суруллубута, ылламмыта. Оттон Бүлүүнү дэлэҕэ этиэхтэрэ оттон ыллыыр кумахтаах Бүлүү куорат дойдута диэннэр. Онтон бу ырыа арыый норуот ырытыгар матыыбыгын бассар быһалаах дии. Сөп онутан ааптардара, тыллара-өстөрө, ырыата кимиэнэй? Атын хоһоон автора мин биир дойдулаам Николай Иванов. Бу сааскыттан ол хоһоонун ылбытым уонна дьэ ол кимиэхэ уруттарабын диэн эмиэ биир вопрос этэ. Хайдах эрэ таба таба таптахха үчүгэй буолуо диэн ол иһин ити Роман Степановка звонить гынан хоһоонун биэрэн кини биир түүн иһигэр айбыт этэ. Ас эбиэккэ уже миэхэ ол тугун ыыппыта били черновигын баянын анньа. Ону хайдах эрэ истэн бараммын хайдах эрэ уруккаттан истэр ырыам курдук буола хаалбыта. Припеве надьахай сразу киисүрээр киирэр. Ол иһин дьэ манна бу варианы тохтуохха диэммит талыахха диэммит ол онно табыллаалла. Турган баатык мелодия турган баат табыллаалла. Онтон ол Дмитрий Готовцевка тугун оркестровкатын тугун суруттаран дьэ буквально неделя иһигэр тахан кэллэ. Бу туохпут да чугаһаата, ол иһин ыксал да буолбута. Ол иһин дьэ ол ыксалынан, тиэтэлинэн диэбиккэ дылы ырыа эмискэччи бэйэтэ маннык бэйэтэ бэйэтэ тахан кэлэ хаалла. Ол иһин ол онтон үөрэбин. Дьоммор итиннэ бүппэр эмиэ хайгаатылар. Онтон көрүөхпүт да хайдах дьылҕата хайдах буолар. Сөп онотон туох санааттан диэххэ эбэтэр бу эбэтэр тугу эрэ дойдубар анаан оҥоруохтаахпын диэҥҥин бу үлэни ылыстыгын иш? Оттон ол юбилейдаах ылбыллаа ол иһин онно хайдах эрэ бу табаарыстаппын кытта ырыа Билэхтээбит киһи диэн был хаатар ырыаны диэн. Ол иһин бары бары көмөннөн барыта табыллан алла дии санаатым. Сөп. Онотон бүлүүлэри түгэнэн туһанан эҕэрдэлиэххэ буоллаҕа Бүлүү куорат олохтоохторун, Бүлүү улууһун олохтоохторун. Оттон ол ис сүрэхпиттэн бэйэм бииргэ төрөөбүт дьоммор, табаарыстарбар, Туох баар үөрэннээхпэр бу кэлэн иһэр 390 сыл сылынан бу аҕыйах хонугунан эмиэ бу бырааһынньыкпыт буолар. Онон барыгытын эҕэрдэлиибин. Сэ оннуттан бу ырыаны көрүөхпүт иннинэ бу элбэх ырыалары ылаатаҕын дии бэйэҥ даҕаны. Бу ырыа туох уратылаах эбитий? Отой дии санаатыгыный бэйэҕэр? Бэйэҥ. Мин ити бэйэм да санаабар уонна истибит табаарыстарым хана ону хайдах эрэ ити припевка ыллаан бардахха Бүлүү өрүһэ бэйэтэ көстөн кэлэр диэн диэн санаалаахпыт дииллэр. Оннук сорохтор сорохтор этэллэр харахпыттан тан уу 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 кэллэ диэн диэн этэллэр. Сэ онуттан килиби устубут команда туһунан кырдык сырдатаҕын да режиссер хайалары хуллай хайалары иилээн саҕалаан диэххэ. Атын ол бу барытын Эрхан тэрийдэ. Аркадий Николаев аатырбыт ырыаһыппыт. Оттон эти Москвалан Семенов ыгыран парка сылдьан онно устаммыт ити бу ырыа клиба диэх көһөп тахан кэллэ диэн аат. Бэт түгэнньиги уһуллугут быһылаах дии. Түргэй. Ол туох булуппут чааһыҥар булуппут туох да чаас. Сөп онуттан өссө биирдэ Бүлүү улууһун дьонун чугас улуустааҕытын бары куораппыт буоллаҕа дии биһиги даҕаны тиийэр куораппыт буоллаҕа дии Бүлүү куорат олохтоохторун эҕэрдэлээн бараҥҥын саҥа ырыаны саҥа клибы көрөллөрүгэр ыҥырыахха. Ото бу Бүлүү өрүс тула олорор оройуоннарга бэйэм төрөөбүт куораппар уоннаттан табаарыстарбар бары олохтоохторго бу кэлэн иһэр юбилейинэн эҕэрдэлиибин уонна барыгытыгар үчүгэй баҕарабын. Сөп. Вячеслав Макаровичка махтанабыт. Уонна күндү көрөөччүлэрбит билигин буллаҕына Бүлүү куорат туһунан ырыа, клип эһиги дьүгүтүгэр. Кэлэнэни түмэр күүстээх көмөл устар дьикти кэмнэ сааскы курдук сылаас тыыннаах сарыал кыыһар саһарҕалаах кииним түспүт төрүт дойдум киһи буолбут күндү сирим эдэр сааһым өрө күрүм Сырдык иэйиим, өрүм көтүм, мин сүрэхпэр сырдык түллүү, мэлдьи баргын тойон Бүлүү, ыллыр кумах ытык Бүлүү, үүнэр күннэр кэрэ Туойар хомус иэйэр куттаах, тоҕус герой туйгун дьонноох, албан аттаах, сайдар суоллаах, айар-тутар ыччаттардаах, кииним түспүт төрүт дойдум, киһи буолбут күндү сирим, эдэр сааһым эрэ күнүм, Сырдык ийим, үөрүм-көтүм, мин сүрэхпэр сырдык түллүү, мэлдьи баргын тойон Бүлүү, ыллыр кумах ытык Бүлүү, күннэр күннэр кэрэ Бүлүү. Аймах билэ үтө дьонно айах тутан алгыс этэн үрүдүрүктэн буола турар үйэлэргэ айхалланар кииним түспүт төрүт дойдум киһи. Саһы.